depan kita sudah ada Mas Kevin, pemilik dari sepeda Pinarello F8 yang malam ini mau kita review. Siap Mas ya? Oke Mas. Oke, siap. Frameset Pinarello F8 Mas. Untuk frameset Pinarello F8 Full karbon ya Mas? Iya. Full karbon. Untuk Size-nya berapa? Size-nya 48 Mas. Size 48 sobat guys. Ini yang saya suka, Nggak ada ada size-nya di tulisannya standar UCI ACM Mas. ACM. Mampu ya yang beli. Ini super kopinya itu Mas ya, Mas Kevin apa? Pinarello F8 ya. Iya Mas. Terusnya ada logo Team Sky. Ini yang limited edition ya memang. Oke, Team Sky. Untuk stem Mas Kevin, Stemnya 3T. pakai 3T panjang, 10 cm Mas. pakai Pakai 100 mili. pakai yang 100 mili sobat Untuk guys ini. derajatnya 6 derajat. 6 derajat. Nah, untuk droppernya sendiri Ya. bare Lebarnya 38 Mas. lebar 38. Oh, Iya. kecil ya. Yang kecil ini. Pakai Ini- Mozo super light. Wah, Untuk jangan itu Mas. droppernya Droppernya sendiri. welek Mas. Untuk droppernya sendiri ukuran 38 sobat guys ya. Bukan sprinter Mas. Pakai produknya Oxo ya Mas Kevin ya. Pakai Mozo. Oh, pakai Muso. Ya, Mas Kevin, untuk speedometer pakai produknya apa ini? Untuk speedonya pakai Briton Mas. Briton seri. Briton Raider 15. Ini sobat guys. Apa merek Briton seri Raider 15. Ini Sudah penampakannya. GPS jadi nggak perlu anu lagi. Kalau boleh tahu untuk harga speedometernya berapa Mas Kevin? Yang tipe Raider 15 ini 1 jutaan Mas. 1 jutaan. Nah, Beli nih? Ini 980 Heeh. ribu rupiah. Plus ongkir ketemu 1 jutaan ya. Plus ongkir ya 1 jutaan plus ininya. Apa ini barfly-nya? Oh, plus Nah, barfly-nya. plus barfly-nya ini 115 harganya. Oh, ini satu paket ah sama barfly nih. Satu paket. Oh, gitu. Jadi ini sobat guys, 1.100.000-an. apa namanya, untuk speedometer sama barfly ini Mas Kevin pakai produknya Briton. Untuk harganya satu paket ketemu 1.100.000 Mas ya. Nah, Itu sudah termasuk ongkir harga segitu? sudah Mas, sudah. Sudah. Oke. Termasuk ongkir. Keren ini. Briton yang seri terendah ini kok Mas. Layar berapa inci Mas Kevin? Ada ini yang kurang tahu Mas. Paham ya? Iya. Lumayan lebar Mas. Lumayan lebar ya. Ini kayak produknya itu loh sobat guys, kalau pernah lihat Cat EY Padron ya Mas Kevin ya. Ya, ukurannya hampir sama. Untuk fungsinya sendiri ada apa ini? Lengkap ini Mas. Ya, coba dilihatkan Untuk Mas speed Kevin. sensornya. Speed Ini. sensor, terus Untuk average sensor juga ada. AVG-nya ini ada. Untuk elevasi juga ada Mas. Oh, masih ada elevasinya. Ini untuk elevasinya ini ALT ini kan. Oh, ini sobat guys. Pemiringan derajat. Oh, gradiennya sudah Ya, ada berarti ya? gradiennya Oh, nanti untuk gradien. Kalau jalan di sini muncul berapa Iya, persen kalau nanti. terdeteksi kalau udah jalan. Untuk terus rating time, terus untuk heart rate sensor sama cadence sensor juga sudah ada ini lengkap. Oh, Kita HR. tinggal beli sensornya. Oh, sensore. HR bisa masuk sini. Sudah bisa ada HR-nya. Di sini HR, Hmm. di sini ini cadence sensor ini. Iya. Ini baterai pakai baterai Charger atau ini, Mas. charger. Oh, yang model Charger. charger ini. Sobat guys. Makanya kok ada indikatornya. Iya, ada indikator baterai ya ini di kiri. Ini sobat guys. Makanya saya Ini sensor GPS-nya ini ya. sempat ragu kok ada gambar baterai, berarti main charger ini. Nah, untuk daya tahan baterai pernah coba berapa Kalau matahari? Briton ini pengalamannya sih awet Mas. Heeh. 1 minggu kadang dipakai nu masih baru ngecas sekali. Oh gitu. Jadi bisa sampai 1 minggu. Ini dengan apa namanya? Sering dipakai goas tiap hari? Tiap hari masih Tiap aman hari Mas. masih aman ya. 1 mingguan masih bisa. Gitu sobat guys. Ini kan dalam catatan ini Mas, backlight-nya dimatikan. Oh gitu. Nah, untuk dalam satu kali ngecas butuh waktu berapa jam Mas Kevin? Lumayan lama sih Mas kalau ngecasnya. 3 jaman 3 pikiran jam baru full ya. Oh, oke.
sadel pakai EC90. Alloy biasa ya. Alloy ya. Karbon. Ini masih apa? Busa. Ya, bisa. Busa. Oke. Untuk sadel sendiri sobat kos Pak Mas Kevin pakai sadel EC90. Ini penampakannya dari atas. Oke. Untuk grup set ini Mas Kevin pakai apa ini Mas? Setnya mix Mas. Mix. Itu FD-nya apa? Pada shifter ya. Nah, untuk Pada shifternya 105 R7000. Terus ini U-brake U-brake-nya pakai Shimano Mas. Non U-brake. series kok Mas ini. pakai Shimano non series. Terus kita beralih ke crank ya Mas. Ultegra Crank sudah pakai Ultegra dengan rasio 5236. 5236 sobat guys. Panjangnya 170. Nah, panjang armnya ini 170 atau 17 cm. FD-nya FD-nya 105. di 105. Pada rantai juga pakai Shimano 105. pada rantai Shimano 105 sobat guys. Terus RD-nya pakai Ultegra Mas. RD sudah Ultegra. Lah ini Mas Kevin, saya mau tanya untuk apa namanya rasio sprocket belakang ini berapa? Untuk sprocketnya 1134 pakai Shimano 105. Shimano 105 dengan rasio gear 1134 sobat guys. Aman kalau nanjak wis pakai ini. Besar ini Mas Kevin ya. Dasarnya orangnya kuat. Kiri mumpuni. Oke, ini sobat guys penampakan dari dekat. Oke. Pedal sendiri. Nah, ini pedal kan biasanya bukan bawaannya apa namanya grup set ya. Pakai produknya apa ini? Ini punyanya Look. Look. Easy. Yang limited edition ya Yang kok. Tour de France edition. Oh, makanya kan Look tulisannya. Easy. Bukan Tulisannya Tour de France. Oke. Bottle cake motor kicknya full carbon 3T. pakai produknya 3T full carbon sobat guys. Ringan ini. Si aman ini. Aman Mas. Nah, untuk wheelset Mas Kevin coba dijelaskan pakai produknya apa ini Untuk wheelsetnya? wheelsetnya pakai Elite Mas, full carbon. Profilnya 5 cm, 5 cm. 50 mili Mas. Untuk sepuk depan berapa? Stok depan 20 Mas. Sepuk depannya 20 sobat guys. Nih. Tapi sepuknya masih Biasa, bulat ya, belum bukan pipi. belum pipi sama. Yang Nih. belakang spoknya 24. Kalau yang belakang 24. Wajar ya Mas Kevin ya, selisih 4 angka ya. Iya. Antara belakang sama depan. Juga masih belum pipi. Ya, ini sobat guys, penampakan wheelset belakang pakai carbon elite dengan sepuk bulat. Mas Kevin, sekarang saya mau tanyakan ini untuk ban pakai produknya apa sampai ini? Untuk bannya pakai Continental Mas. Untuk Ultra ban Sport. belakang pakai Continental Ultra Sport. Dengan lebar 25. Ini yang 700 kali 25 Continental ini emang. Oke, untuk ban depan Mas Ban Kevin. depan sama Mas. Ban depan Sama, sama. Continental. Jadi juga pakai produknya Continental. Oke. Ini sobat guys, penampakan terdekat Continental Ultra Sport 700 kali 25. Berarti sama ya antara ban depan dengan belakang. Oke. Oke sobat guys, ini kita mulai mengadakan sesi penimbangan untuk berat sepeda Pinarello F8 milik Mas Kevin Fat ya. Ya. Tuh, wes sih. Piro, Mas? Oh, ini beratnya 8,95 ya, 8,1 Mas Kevin ya, katakanlah ya, kurang 5 gram. 8,1 sobat guys, ini cukup ringan memang peda ini. Oke Mas Mulu. Kevin. Lumayan Mas, ingat ya. Lah ini yang mau saya tanyakan Mas Kevin, Ya, untuk Mas. harga sendiri ini ketemu berapa ini? Itu harganya sendiri kalau full
baik ini Pak ya, Mas. Ya. Untuk saya sudah rakit ini sekitar 23. Untuk harga sahabat goes mulai Mas Kevin ngerakit ini ketemu di harga 23 ya. Iya. 23 juta sahabat goes. Lumayan, Ini Mas. yang agak mahal ini wheelset ini memang. Benar. Maaf Mas Kevin, kalau boleh tahu ini untuk wheelsetnya sendiri berapa ini harganya? Kalau bisa Hah? ini 68 Mas. 6,8. Sekitar 7. Katakanlah 7 ya, 7 ah. Ya ini untuk wheelset sendiri memang agak mahal sahabat goes karena pakai produknya Elite Ori Mas Kevin ya. Iya. Oli karbon.